Bubagra. School college. Bubagra. School college. Bubagra. Kami kami. Bubagra. Kami kami. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Nogo nogo. Bubagra. Nogo nogo. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagra. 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 Juddho hai mo. Bubagrano waisa nailaigana. Bwlai bwthai tamna wana khanti, khonti gudal, da latha bad ruinai kaisano bubagra. Haiya da. Bubagrani bisingtwi no chini Tiprasa mwthangjak sinani. Abono chwng nango thansa. Abo khe chwng nogo nogo phaio. To norok no malai thangmani thangmani bwkha taisa santi ma tongo do. Do, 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 do. Ei, kami kami. Bubagra. Ima tisa. Bubagra. Kami kami. Bubagra. Nogo nogo. Bubagra. Nini khao. Bubagra. Asambo. Bubagra. Baksa ni ta sino. Acha, acha, acha. Chalo, khai di sada. Kami kami ma Bura thebai de, kaisa thebai de. Bubagrani taklai khe chwng jotono thansa. Omono last fight, mantwi mantwi dokha. Tiprasani bagwi final. Tai kunu kok si kwrwi. O sorabo. Bubagra. Kami kami. Bubagra. Gari parabo. Bubagra. Kisa kukurabo. Bubagra. Norok malai thangkha hai ba. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Kami kami bubagra. Bubagra, bubagra. Nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Ayo ta. Nwng ma khai chap si meya hwnkhe nogo se. Phaiya nang tei salsa. Bubagrani photo selaio. Taklai chini bubagrano chwng ma jidri lainai. Agi jesaban khai laikha, jesaban tangkha. Mo rajani jaga se. Rajani jaga se sab nogo tongba. Hwnkhe rajano no chwng ma sini sinai. O raja paithak raja chwngno mwthangna bagwi phaikha. Bo dalan paki naiya, rang puisa naiya, bo khe thansa simi se naio. Thansa wngwi nai phunukha khe chwng mansinai. Bini mata hinta, raja phaikhe teibo sujok mana hinwi sao. Hambai, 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 hambai. Hambai, hambai. Bini mata. Belai hambai chini media borok nang adong songno. Chwng tini chini Simna constituency klaijak Surendranagar VC, chwng hate dophano thansani bisingtwi joto pal baksa khe hamjak laiwi chini Surendranagar VC ni 1 nong ward, 2 nong ward, 3 nong ward, chwng abo joto lukurokno no nogo nogo bubagra, kami kami bubagra hwnwi chwng kurum kuthum khai kha thansani bisingtwi nogo nogo thangwi bubagrani kokno chwng pillaikha. Hwnkhe chwng tabuk chini Surendranagar VC 1 nong ward o klaijak. Khai dibor jorani chini bwrwi bodol tongo, chini Simna political block committee bwrwi bodolni vice president, chini YTF ni borom gwnang adong song tongo. Ang o amchaini khoroksa Tipra Mothani warriors, chwng joto pal baksa khaino o amchaio chini phainai 2023 Bidhan Sabha chongmari no rwksawi ha tei dophano hamjagwi thansani marini bisingtwi chini tinango bahai khe chini dopha mwthangjaknai chwng abo bisleson khlaiya khwino chwng lukurokni nogobo thangkha. Phai manjakha tini chini o nogo nogo jaga jaga je bubagrani kok pirmani pandao chini amchaini 1 nong Bidhan Sabha kendroni ex MLA borom gwnang Biswaketu Debbarma sir, chini amchaini 2021 chongmario kwplai wngwi ADC haste haphangni tabuk borom gwnang MDC Rabindra Debbarma sir bo phai manjak phaikha. To aboni bagwi ang Tripura haste hayungni joto lukurokno kha kaham bai ang koinani muchungo. Taklai bubagra chwngno je logi sankha, A motabek no chwng nwng ang kwchak kuphur hinya karwi chwng joto Tiprasa dopharokno Bubagrani je o kokrokno kubui uansuk laiwi, bini bisingtwi nini ani joto thansani marini bisingtwi chini dopha mwthangjak situng ebong constitutional solution ni bisingtwi chini dabi manwi yakoi chini dopharok mwthangjak tung hwnwi no tabuk swk jora twi asabadi chwng jaga jaga o kok bisar lai tongo aswkno. Tabuk to tei koyek din bisingo no candidate declare wngthangnai. Hwnkhe simna o bo hai khe norok tini kok pilaikha, mane oro jesa phano candidate mantho, kwplai wngnani hinwi bahai bwswk kha kha tini je norok nogo nogo thangmani bai. Do abo to kaisa nidristo kebono chongmari o kaisa bumung rwksagwi sajak kwrwi kho je 1 nong Bidhan Sabha kendro o sabo chongmari o batai lainai bumung rijak ya. Hai phano chini kha o kaisa obono poito kaisa bisas Bubagrani thansani mari o bo jeino phano chini o 1 nong Bidhan Sabha constituency o bo vote bwchanani bagwi ticket rithung, abo chwng kebono bono ridi hai ridi hinwi chwng abo salaiya, chwng thansa jesani bisingtwi riphano ticket chini dopha 20 dopha bahai khe bansijaknai chwng abo se naio. Chwng candidate oro chwng mention khaiya, hoito chwng Bubagrani YouTube channel rogo, Facebook rogo chwng khanao je phainai ba 2 tarik, 3 tarik ni pore rogo no kaisa ghosona khlai jaganw hwnwi. Takswk jora twi chwng sabono rina riya chwng abo saibo maya kho, chwng sai manna bo muchung ya, chwng sudu muchungo chini o je Tiprasa dopha rok chwng swk 70 75 bochor chwng political khaiya koi, chwng thwngjak kha, suson khaijak kha, chwng susito wng kha. Kajei Bubagrani bini luajimung bai chwng Tiprasa dopha mwchangjak thung chwng abo se naio, tinango chini chui chui bora rachu je khainai rok khai thangkha, chini cherai rok next generation bahai khe bang chwng abo se naio. Tini 1 nong simna o bo jaga bo jaga khlaijagwi tongo bo hai. Tini chini 1 nong simna o chini Surendra Nagar BC o bo obo hai nogo nogo kami kami Bubagra obo hai kok pisarwi tongo. Tei kaisa chini simna o no klaijak chini Bharat Chaudhary BC aro bo amtwing khlailai tongo. Hai chini simna Muglibon BC aro bo hai khlailai tongo. Chwng phainai dino teibo kwrwng kwrwng BC o no obo hai nogo nogo Bubagra chwng chaitoklai tongo. Nini sinimung? Ani sinimung khai ang o amchaini no Hejamara amchaini kaisa Bubagrani warriors, ani bumung hai Kulendra Debbarma. Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo klaijak, mo wngkha Surendra Nagar BC. Surendra Nagar BC o chwng tini nogo nogo Bubagra, nini ani khao Bubagra. O kokthaino pirnani bagwi chwng tini phungni simino puila o chwng Dasukatani simi chengkha. Aboni pore oro o Saltung Colony, chini takhuk Munda, Saotal tai Gorok koyekta poribar tongo, bong nogo nogo thanglaikha. Aboni loge loge chwng tabuk phai sobaikha, omo wngkhai Baluasora hwno, ar chini Kokborok bai hwnkhe tamnai bono Hasingkhor. Mo Hasingkhor kami o chwng tabuk, chwng omo jotto nogo no thangkha, 100% positive. Karon borok bo jotono ekta kokno saimano, Bubagra no paithakni choba, Bubagra sara kunu lama kwrwi. Aboni bagwi chwng tini miyani o 1 mas, chwng prai 1 mas jabot choli tongo, 21 ta BC o prai 50% BC no complete khaijak. Tini chini mo Hejamara block wngya khe ba Simna Bidhan Sabha Kendroni bisingo Meglibon Village Committee bo choli tongo, Doldoli, nini aro Meglibon Bosti, Meglibon Cha Bagan, abo hai khlaiwi Doldolini pore teibo thangkha yango, tamni bono o Balugang, omo hai khe aro bo thang tongo. Oro bini Bharat Chaudhary bai wngya khai ba Balubon BC o bo haino aroni Lewang Bazar ni simi aro tamthai bono Hasing Hawar wngya khai ba miya to Basaibari paikha, tini khai yango nini ta Thaiplo Phang, hingkai Mohon Sardar, omo hai khlaiwi tamni bono Saisabari, omo kwbangma para, Raju Chaudhary para, abo tabuk chini warriors rok guri tongo. Tini chini mo pandao, chini o him botogo, nogo nogo chini bubagrani him botogo phai manjakha chini ek elakani no prakton MLA Biswaketu Debbarma, ang sakphang MDC, yango chini TWF ni secretary Shibanjali Debbarma, hingke oro chini chairman Reshmi, vice chairman Sunil soho chini joto warriors rok tini oro kwbangma chini sikla rok oro phailaijak, aboni bagwi chwng belai kheno kha tongthoklaijak. O salnwi saltham bisingo no candidate chongjaknai. O ek nong simna o bahai sabo bacha khai pass wngnai na. Kisa phano candidate wngthu, obono kwplai hino Tipra Motha no hinwi bahai kha kha. Chini to kaisa no, chini kaisa no abo wngkha bubagra, bono thik khainai. Bo sabono candidate rwnai bo uansugo. Candidate rikhai no paithak kok ya. Candidate riwi o candidate ni bo samung bo khlai maya hwnkhe candidate sankhai no bono mana nangnai abo kok ya. Chwng boni bagwi no bubagra sao MLA montri wngnani bagwi ya. Chini existence, chini survival ni bagwi nono MLA khlai robo Bidhan Sabha thangwi nai bigoto 5ta bosor chwng nugo. Onek chini Tiprasani MLA rok ha tai dophani kok sawi MLA wngwi thanai rok 5 bosor pasta kok swngbuya. 5ta bosor assembly jokhon odhibeshon wngo, ekta kok borok swngna to durer thak, thuwi phailaio, montri porjonto thuwi phaio. Ang nije bo 1989 ni simi MLA wngwi phaijak. Bidhan Sabha o tamo khlaina nang, tamo khai kok sana nang, bahai khe adai khaina nang, a jora sasok dol khomota tongwi no, khomota tongtwtwi phano birodhi ni bhumika naharwi onek kisu kok sao kha. Boni bagwi kok simi ano ang boktita ri mankhe no ang MLA wngnai, mane candidate manai abo ya, bubagrano chini paithak, bubagrano thik khainai sabo, sabo candidate wngnai wngya. Oi, ek nong simna o jesa phano candidate wngthu kwplai wng sinai Tipra Motha hai. Chini oro chwng 100 ni 100 par wngwi chwng sarago, 100 teibo par wngwi chwng sarago, oro je kono dol phano, je kono nini ba jatiyo rajnitik dol phano, kono ancholik dol to ostitto se kwrwi kha. Hingke jatiyo dol o rang chanai rok dolsa dulsu tongo, masa mangnwi tongo, sidi bepari rok, borok simi si tabuk. Aboni pore tai kwrwi kha. Paijak se borok. Hambai.